i le Afioga i le Konesula o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i Niu Sila nei, le Afioga Afemata Palusalue Faapualemalu o lo o faatasi mai i le polokalame lenei foi taeao fou. Ia, afio mai i le polokalame lenei taeao lau Afioga i le Konesula, lau Afioga Afemata, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu Tavai, ia, aemaise foi le faafeiloai atu i si o tatou atunuu i lenei taeao fou, tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, e tatou tama ma tina matutua, ia aemaise foi le faanonogamanu o le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise foi le tatou atunuu mai lava i ona tumutumu seia paia foi le se aupito itiiti i lenei taeao fou ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo lava le soifua Tavai. Ia, tatou taumafai faamalo, malo foi le soifua manuia lau Afioga i le Konesula ma le faafetai tele mo le taimi i lenei foi taeao fou. Ta amata mai leaga e tele ina ta talanoa i polokalame Aso Lulu, o lo o faamanatu pea i le atunuu le tulaga e tatau ona i ai le tusi folau ae le i faia lau booking, aua ou te iloa le toatele o tagata ia ma le mamalu o le atunuu o faafofoga mai, e muamua fai le booking online ae le i siaki muamua le tusi folau po o le a le umi o la e i ai, ia po o ua expire foi. Ae pei o nai vaega ia e manaia le amata o le ta polokalame i lenei taeao, Afemata. Ia, faafetai lava Tavai, pei o le faafitauli lava lea i nai o tatou tagata le tupu mai o le faalavelave, ia malaga faafuaseia i Samoa, ia ae tapa atu le ua fai le booking online ae le o siaki muamua le tusi folau po o le o expire po o tulaga faapena. O le ala lena o le ta tuualalo pea i si o tatou atunuu, o le tusi folau tasi lea mea totino e tatau ona taulelei ma silasila totoa i ai. Ia, ua fai le booking ae tago atu ua fiu sue le tusi folau. Ia, ua totogi le pasese i le online, ia toe oso mai i le ofisa, ia o tulaga na e faigata, e taugata pe afai ae sau ua le iloa le tusi folau, tago atu ua expire, ia ma e valuvalusia ai pea o le fau i le tatou atunuu, ia se i silasila totoa i ai i lau tusi folau. E lelei lava le tupu mai o le i faafitauli po o ni faalavelave i Samoa ua e malaga faafuasei ai, ia e tago atu o lelei le tusi folau. O nei foi aso i le malae vaalele, ia ua leai lava ni ua silasila totoa foi lava ia airlines i mo mea o tusi folau ina ia e mafai ona faatagaina oe e te malaga pe afai o faaletonu le tusi folau. E alo atu pea si o tatou atunuu ina ia silasila ia i ai lou tusi folau i taimi uma mo le mo faalavelave faafuasei ona tutupu mai i Samoa ia fia malaga ai. A o lelei le tusi folau Tavai. Faafetai i le vaega lea e manaia o lea ua e faamanatu foi i le atunuu le tulaga lea. So ou te iloa le faamanatu manaia, siaki muamua le tusi folau ae le i faia lau booking foi lea, aemaise tatou lea e faaaogaina online booking foi lele ua o bookings foi nei online e book lava ma totogi ai lava. Ia ae lelei la le mautu ifo o lau booking online, a la foi ua mautu muamua ia lou tusi folau. Io, sao lelei lava Tavai, o le tulaga lena e tupu mai loa le faalavelave, ia pau lava le mea e mafaufau i ai le tagata, o le sue o le avanoa i le vaalele. Ia e uma ona fai le booking, ua alu le seleni mai lau account. Ae tago atu le tusi folau, ia tele le faaletonu. O aso foi nei i airlines e toe sui loa le booking, ia totogi le isi extra. Ia tulaga faapena. Ae lelei lava le silasila totoa e tapena lelei lou tusi folau ina ia o le a le faalavelave e tupu mai, faamoemoe malaga faafuasei i Samoa, ia a o loo lelei le tusi folau ona i ai foi ia le process e faatino, ia faatoa maua le tusi folau, ia a la ua alu le tupe pe malaga atu foi o le i le malae vaalele i le taeao po tago atu, ia ua expire po ua toe 6 masina expire le tusi folau. Ia o Tulafono la, ona o Tulafono i aso nei, e le mafai ona faatagaina oe e te malaga. Pe a tago atu, ia ua lata ina expire po o 3 masina, e tatau ona 6 masina. Manaia. Le tulaga o le tusi folau faatoa faatagaina e le airline e malaga ai. Mea na e taua ai pe tele le sauniuni i taimi uma. Malo, faafetai, faafetai ua e saunoa i le tulaga lea, aua o le isi fesili lena sa fesiligia po o le a le umi e tatau ona valid ai le tusi folau foi lea e le i tuua i le tagata, ae faafetai lea la ua e faamanatu i le atunuu e tatau ona 6 masina, at least 6 masina, ae te le i malaga ese foi lele ina ia faigofie lou toe foi mai i le atunuu. Masalo po o le sao lea o le vaega lea, Afemata. Ia, e feoloolo le tusi folau Samoa. O e lelei le tusi folau Samoa e faataga oe ona o la e te malaga i Samoa. A e tago atu la i lou tusi folau Niu Sila, ua toe ua lalo ifo le 6 masina e le mafai ona faatagaina oe e te malaga i Samoa. Ia, a la ua totogi le pasese, tulaga faapena. Ia, e oo mai le ofisa, ia, ta te alofa atu lava i le taugata o pasese ae a o ae faaletonu le tusi folau e malaga ai i Samoa. Ma manu lea ua saunoa le Afioga i le Konesula i le tusi folau Samoa, mo tatou o lo o umia tusi folau Niu Sila ma isi atunuu o lo o mafai pea ona e malaga one way pe a faapea e a foi, na pau le option le mafai ona tilotilo i ai o le a foi, o le stamp foi lea na ta talanoa ai foi le isi vaitaimi, exemption stamp, Afemata. Ia, e sao lelei Atavai. E le mafai ona e alu le one way ticket pe a le faia le exemption stamp lea. E mafai ai ona e malaga le one way, pei lava ona silafia e le tatou atunuu. Ia, afai e ta te totogi loka pasese foi lea e alu toe malaga mai, return ticket. Ia, e alu atu i Samoa, ko i ai ni fesuiaiga i Samoa i tele o faalavelave ma tuatuagia o nai aiga. Ia, a ua faigata ona toe sui le booking, toe totogi foi le isi extra i luga o le pasese. Ia, ae taua foi le silasila ina ia faatino le lau exemption stamp. Ia, na e malaga ai lava le one way ticket a lau mafai ona e na e faaaogaina ai le tusi folau. Manaia, manaia. Lelei le faafofoga mai le atunuu, la uma ona avatu lea o le telefoni i le Afioga i le Konesula ma le Ofisa e mafai ona valaau i ai mo nisi o vaega e fia malamalama atili ai. Ia, lea ua manino nai vaega ia o lenei foi taeao fou. Le isi vaega ou te iloa lea na fesili ai le atunuu faamolemole Afemata fesoasoani mai lau Afioga i le Konesula foi lele, o toatele ia o tatou faimalaga mai i galuega faavaitaimi mai Samoa e faafofoga mai le polokalame i lea aso Lulu ma lea aso Lulu, ae o lo o i ai nisi foi lele e omai mai Samoa e tatau ona o faataitaiga o Hastings po o fea e tatau ona faigaluega ai, ae omai nei i Aukilani, taumafai nai aiga e taofi foi lele, a o le mea a ua e malaga mai lava i Samoa e tatau ona e faigaluega i Hastings po o Napier, o i ina lava e tatau ona e alu e faataunuu lau ioega lea na e malaga mai i Samoa e te faigaluega faavaitaimi i totonu o Niu Sila. Po o le sao lea faamolemole Afemata. Ia, faafetai Atavai i le tulaga lea. Ua tasi lava lea faafitauli o lo o feagai ma lo tatou Malo, aemaise le aufaimalaga mai i galuega faavaitaimi, ona ua oo mai i Niu Sila nei, ia taumafai loa aiga ina ia mafai ona ona aumai, taumafai e omai latou te feiloai ma tulaga faapena. Ia, e le mafai le tulaga ona e malaga mai ia kamupani e faatali lelei ana ia o tatou tagata. Ia kamupani ia e aumaia, o le aufai faatoaga tetele foi ia e omai e omai la i inei i malae vaalele e faatali ai ia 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 nai o tatou tagata ua malaga mai Samoa. E le mafai la ona ona i ai se avanoa e feiloai ai ma taumafai foi lele e taofi ina ia maua se taimi e mafuta ai. E leai, e sau loa le tagata ia feosofi i le pasi o lo o faatali atu ai ia kamupani, ia ma malaga loa. A o le faalavelave lea e tupu Tavai, o le oo i Hastings po o fea lava le faatoaga, ae amata loa ona o atu ona o tatou aiga foi lea e asiasi, ia ma taumafai i aso malolo ma weekend e aumai ai o latou tagata i tua. Ia ia auala e fai ai, e faanoi lelei ma tulaga faapena i le aufai le Pule foi o Faatoaga ma tulaga faapena. Ae na pau lava le talosaga, afai ae omai i tua, ia, ia tautuana ina ia toe faafoi lava le, le aufai, ia nai alo foi ma fanau i faatoaga pe a maea ona feiloai ma outou. Ae le gata i lea, ia, o le mea lea o le omai i tua, ia, o le ava malosi lava le tulaga foi lea e faaeteete ai i tulaga ia. Ia le gata foi lea o le o atu e asi ma avatu ni ia le ava malosi i totonu o apitaga o nai o tatou tagata. Ia e tatalo atu ai pea i nai o tatou aiga ta, e le mafai lava se mea a le tatou Malo, pe afai a tatou le galulue faatasi. Ia, aua lava le solosolo lelei o le polokalame lenei, ona o le polokalame ua manuia ai si o tatou atunuu. Ae tatalo atu pea i si o tatou atunuu i Niu Sila nei, ia, e ia auala e uia, ia, ma tulaga faapena ina ia mafai ai ona outou feiloai ma mafuta i se weekend, ia, ma nai outou aiga o lo o malaga mai. Matagofie, matagofie le faamanatu i lenei taeao. Lelei, o le a ta faaiu lenei taeao. Masalo po o manuia mai le susuga i le Trade Commissioner o le tatou Malo ma le tulaga foi e i ai tatou oloa mai Samoa i totonu o Niu Sila nei, faamolemole. Ia, o le tulaga lea e lagona ai pea le agaga faafetai i si o tatou atunuu. Aua o le upu moni lava lea tavai i tulaga o le tatou talo lea ua aumai nei i tulaga lelei i le tulaga lelei i le fofoga taumafa o si o tatou atunuu, i le tulaga foi lea ua lelei lava le tatou talo ua aumai. A o le agaga faafetai i si o tatou atunuu, ia o lo o i lo latou amanaia pea ma le faatauaina o fua o faaeleeleaga i si o tatou atunuu o lo o auina mai mai Samoa. Ia, e tatalo atu ai pea ina ia silasila i ai si o tatou atunuu i Aukilani nei ma Niu Sila, ia, ina ia ave lava le faamuamua i oloa a si o tatou atunuu o lo o auina mai fafo. Ia, o lo outou sao lava lea i le tamaoaiga, ia le gata i lea, o le aufaifaatoaga a si o tatou atunuu i Samoa. E momoli atu ai pea le agaga faafetai ona o le tulaga lea e tavai. Malo. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Konesula mo le tatou polokalame o lenei foi taeao fou. Ia, se vaega se isi vaega ua pau atu ia te au le fia saunoa i faauma le ta polokalame, faamolemole. Ia, e i ai le isi o lo o tau faamaopoopo le aufaipisinisi foi lea nai o tatou Samoa i nei i Aukilani. Ia, o lo o i ai le faamoemoe o le a toe fai le isi faalauiloa i nei pisinisi a tatou tagata Samoa nei faaiuga o Aokuso. Ia, o lea la e fai fai fonotaga a le aufaipisinisi. Ia, o le tau faamaopoopoga lava ina ia faigofie ai foi lele e faamoemoe lava lea o le silasila i oloa a si o tatou atunuu o lo o aumai mai Samoa, ia aemaise foi o oloa ma taumafaiga a le tagata ia i Aukilani nei ma i le faalauiloa o pisinisi a Samoa. Ia, e tatalo atu ai pea i si o tatou atunuu, ia, e i ai aso o le a fai ai ia faaaliga, ua uma le faaaliga muamua tavai, ia matagofie lava le lagolago o si o tatou atunuu. Ae lagona ai foi le agaga faafetai i nai tamalii foi ma failauga o si o tatou atunuu o lo o taulamua i le faamoemoe lea e faia la i i le tatou le tatou Maota o Samoa. Ia, o le a faamautu atu le aso i le ta polokalame o lumanai, ia ma faalauiloa ai i si o tatou atunuu lea tulaga. Faalauiloa ai pisinisi, le aufaipisinisi o si o tatou atunuu i Aukilani nei. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai Tavai, ia, ona o le avanoa o lo o maua pea e mo le logologo puialii i si o tatou atunuu i tulaga foi i le tatou ofisa, ia aemaise o mea o lo o tutupu i Niu Sila nei. Maua ai pea le avanoa, faafetai i lau Afioga ma le tatou leitio, ia, mo le avanoa o le tatou ofisa. Ia tau ia ina ia manuia lenei aso. Faafogafoga. faafofoga ma le feagai o si o tatou atunuu, tapuaiga foi i aiga, ia ma le feagai ma galuega i lenei aso. Tatou feiloai foi i le vaiaso i luma. Faafetai tele ma le manuia foi lau susuga Tavai ma le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faatoetua ia. Tele lau Afioga le Konsula, lau Afioga Afemata, mo le Salue Faapole Malu, mo le polokalame lenei taeao, ia manuia foi faiva o lenei foi aso. Lulu le tautua mo le Radio Samoa 15 i 3 mo